Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Да, мин саныахпар бу көрөөччүлэр бүтүөр олус диэн туһалаах информацияны уонна оттон билиини биэриэ диэмин эрэнэбин. Дьокуускай куорат уонна Жатай бөһүөлэгин лицензия уонна көҥүлү биэриэ диэн старший инспектора майор полиции Михаил Аржаков. Үтүө күнүнэн капитан. Эй, капитан полиции. Чоболлун, ото хоторол аататтан бу 2024 сылгаттан майор кэлэр эбит диэн буолар буолла дии. Михаил Дьокуускай куоракка күн сирин көрбүтэ. Орто оскуоланы Чурапчы улууһун Соловьев нэһилиэгэр үөрэнэн бүтэрэр. Дьокуускайдааҕы судаарыстыбаннай университетка туттарсан, биолого-географическай факультетка идэтин баһылыыр. 2012 сылтан Саха Республикатын ис дьыалатын министиэрстибэтигэр үлэлиир. Билигин Росгвардия Саха сиринээҕи управлениетыгар Дьокуускай куорат уонна Жатай бөһүөлэгэр лицензияны көҥүлү биэрэр салаа старшай инспиэктэрэ, полиция хапытаана. Кэргэнинээн Туйааралыын Аржаковтар дьиэ кэргэн икки оҕолоохтор. Кыыстара Виктория Санкт-Петербург куоракка устудьуон. Уоллара Максим онус кылаас үөрэнээччитэ. Ыал аҕата Михаил иллэҥ кэмигэр айылҕаҕа сылдьарын, бултуурун сөбүлүүр, үксүн трофейнай булка сылдьар. Булчут лайка ыттары иитэр. Дьэ, онон Михаил, дьоммутугар сэргэбитигэр тугу кэпсиибитий уонна оттон тутмасынан туран тугу астаан көрдөрөбүтүй? Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги бу сордонтон, бии балыктан төрт блюдо оҥорохпут. Төрт блюдо. Төрт блюдо. Интэриэһинэй. Бастакын туран бу балык буһарабыт. Хатарабыт. Уга. Онно туох оҥоробут? Паштет оҥоробут. Эттен. Онно туох боруобалаан көрүөхпүт? Халбаһы. Халбаһы диэн буоллаҕына ти били туох били ынах кейтен хылгы кейтен оҥоробут хаан. Оннук кудук Оннук кудугообразный гынан балыктан. Балыктан. Дьэ эрэ күндү көрөөччүлэр олус диэн интэриэһинэй астааһын буолар эбит. Дьону тот бастаан туохтан саҕалыыбытый? Ту уже бу бэлэмнээбитибит, растаатыбыт. Билин бұл балыгы хостон баан уже тока билемнибит. Уга уга оҥорорго дии. Уга оҥорорго. Тэрэ оччоҕуна мен эн балыкыттан хаҥала мен бұл онтон арыыччыта боростуой үлэттэн хаҥалам. Лук игин кырбаахан игин бар да. Лук диэн олоро бу боростуой чисто бэтинэ урабыт. Чисто тугун араастыбыт. Хаҕан эрэ. Хаанын. Сөп. Били плов кенин курдук. Во-во-во. Оны бу чесногу. Чеснок. Эменник да. Аны уже. Дьонуттан аспытын асты астыыбыт онто кэпсэтиибитин саҕалыып буолла дии. Онтон бу барылартан ыйытар боппуруһум диэн онтон кимтэн киннээх хантан хааннаах уол оҕо кэлэн турар дии буоллаххына диэн баратын бэйэн тускунан хантан төрүттээҕиҥ уонна бу үлэҥ туһунан хайдах хаалаабытын туһунан. Кылгастык эттэххинэ мин Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм. Папам Чурапчы. Мамам булана туохтан Тыва республикаттан төрүктээх. Бу студенный дьон Ленинград городка билсэн билсэн көрсөн ыал буоллахтара дии. Бигэ өрүмүттэ строительдер, үрдүк өрүттэ строительдер. Ол онно билсэн бу мамам кийиит булан саҕа сиригэр кэллэ. Оччотон хаха уонна тувин хаана булла дии. Бу кыстахтара дии. Оччону коркын боскол манна бүтэрэҕин. Э, үгэххин манна корка бүтэрэҕин. Горокка бэс класска диэри үөрэнэбин. Онтон дьоннорум тоха Мырыла Чурапчыга көһөллөр. Ол онно оскуоланы онно бүтэрэбин. Мырыла. Мырылаҕа дии. Ону көһөн бу папам балыкка, булка үөрэтэн ону сыһынным диэххэ. Онтон бу уол оҕо хатыахтааҕын тон бартын онда дэриэбинэ хатаҥҥын ыллаҕын диэти хаачыстыбалар. Аа, ону курдук. Оны то билиҥҥи туоххар да олоххо үтү үлэҕинэн даҕаны хибээстээххэ диһини холо инспектор киһин бииртэн тыаҕа барар кэлэр бэрэбиэккэҕэ сылдьар буоллаа дии. Онно сылдьан оттон булка үөрэммит киһи холобур чэпчэкитик сылдьаҕын буоллаа. Онтон холобур ити бу үөрэххин бүтэрэн баран дии, бу студенныыр кэлин. А, то оскуола үөрэнэ сразу же сыл турдум. Моя будущая работа будет связана с природой. Блин, БГФ биолого-географический факультетка кафедра географии по специальности преподаватель географии. География учутала. Учута буолла. Онтон үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын? Үөрэхпин бүтэрэн баран Илин Тур диэн туристическай компания бар этэ. Онон набор проводников диэн биллэри таабыттар этэ. Ами айылҕаны кытта связьтаах, дьоннору аҕалан бултатар, балтатар тэрилтэ бар этэ. Ол атайын бу сирдьит быһыытынан да? Сирдьит быһыытынан. Ол онно заявление хоруйбутум, собеседование еще байдак аспытым, стажировканы аспытым. Онно оно почти 5 сыл. Проводнигынан үлэлээбитим. Ол ата бу хака херинен иһинен ди. Аха, бу. Хака херинен Въездной бардын туризм. кэрдээҥи. Бу. Ол интересный. Ол дьонтон элбэҕи тын булду, алды, көрдөҕүн дьондо. Да, айылха үшөө байдык стажировканы аарбар үшөө бай доктор баллар тебиэхэ инструктордар үшөө байдык көддөрөн хаян бу маннык балыктан үшөө бай тох буорекка. Ото бу аз бу хырка хапыл. Ото бу холо маннык тема просто бу балыгы бу сордоңунан эре ду? Ох, бу сордоңунан, честно так, бу впервые пробовал. Сордоңунан. А так тугунан обычно те хаял үрәхтәргә хәҗәү балыктатабыт бил, таймень ден курдук быйыт, то есть ол онтон оҥорочу. Ото бу тугун интерхегәне бу хан курдук кутабын дедиң батта ди. Ине холор мин бу бастыгын хаңа көрөм, оны бастыгын хаңа хиттин була ди. Холор ити балык. Ол ата оны еще дикеп сехер ити тугун тугун. Сордон ие бар. Сордон ие була ди. Кабагын лобот. Ага. Баратын лабыт. Оны бу мелко баратын олох кырбайм. Бу уже кырбалтын билимдер. Баратын. Сүря барты быра барты бан. Туз деген. Туз обязательно. Онна тох перец. Топ по вкусу болла. Ким кайда кайда. Ага. Бу балык бустана картык этиттен эме хайы. Эй, не де. Биле дама мана хайы. Оны же бу Оны бу болдана тох. Курта. Куртага. Куртагын растан баран де. А, ики түттүн шугадык суян растан бан. Билин ити сахыл хан оңоролло битта. Билин маннык кутабыт. Ja, олус тен интерехини. Дела хадер эпикылы биле бихе биери битеге биле ахам сайы хаме шуи би эпикыл түгени болар бихе бит онно холор жону кетехибе болар болу блин той хына же оңоллубутун ону там сайыр олус тен интерехини болар же. Та бу мандыгы бу өргө турар, онтон халгы токку парады. Так, то блин бу балык бустана картык этиттен лакпыт, блендерда маманы эбиэхпит. Оны уже баган урукпут. Чоны бу бухарын кетехе тария тон кепсетибитин салгып була же. Нете проводнигинен үлү бес жыл үлеләтең, ол кенне. Ол кенеттен эти Илин тур еще параллельно тугунан үлеләбитим. Ответственный по оружию дем барит. Оно Омбудыга. Хох, маннык ток направление барит. Амук туристар калеллер. Оны бар халахта чубукулу, эхили калеллер. Ол оно соответственно разрешение лыханад на въезд саны на территорию России келерерге. Ол оно би хайырит. Непосредственно мин ответственный, он МВД кытта маны гулелит. Кекке олох чугастыгын. Сөп, Антон Илин Турканитен шүй бай тух байнай центр демагыңа продавейнен кибит. Продавец, продавец консультант. Ол оно почти 9 жыл. 9 жыл. Ну, соответственно, тоже Саны кытта. Саны кытта связь. Очоно олох белемнеме кундукта бу билин билин Росгвардия үлелиге. Олар бу омук омук жоннорун сааларын, оны эпетнес болду. Күштак эпетнес болду. Ол кайтаны саана тыма ихин тахым бардым мен болду. Те холо бу саалынның бәбе. Бастыгы буны алдым, бу бастыгы саалын алдым, лицензия разрешение аламын. Жон те ахыла така хранение, хранение болду, ди. Хайдак болдук бу жехиге. Квартира егер. Токсе квартира алды бу деген. Заявление түәрән. По закону об оружии вовсе он без единицы. Он бик хека. Бик хека. Бу Россия хегерите хайна хопон бик хек он бес саде. Онтон да тухтах ту холо бу касара дроп болуктах, касара нарез болуктах тем. Урут 5 единица нарезной, 5 единица гладкоствольный, онтон 5 единица оружие самообороны, онно газовая сигнальная диэн. Билин буллана уопсайа 10 единица. Уопсайа 15 единица, гынаман 10 единица огнестрельное оружие. Эн тоҕус гладкоствольный биир наристаны қой. Онну булан сөптө. Эбэтэр биир гладкоствольный тоҕус нарезной диэн курдук. Холобур билиҥҥи туругунан туохха соко туохта киирдилэрий? Оттон уларыы не в сторону охотников буолла. Олох ужесточение булбут. Уларыы диэн холобур кылгастык простойдук этэхына туох булбут. Блин, Росгвардия разрешительно честно, честно МВД-ны кытта, онно ГАИ-ны кытта, ГИБДД-ны кытта үлэлииллэр. Бараларын кытта. Онно судебный приставтары кытта. Владелец холоро бу тох нарушение буруйун оҥордоно биэхэ сообщение кэлэр. Он по статье КОАП, если статья предусматривает арест, холориан штрафтанан штрафтанан. Биһи росгвардейство битти кэлэн аннулирование оҥоробут, оны изъятие оҥоробут. Сааны де. Хас таһаалаах буоллахха Хас таһаалаах буоллун да барытын. Ото холобур ол көҥүл эбили туу буруйу оҥоруу диэн буолан холобур протокол толорулуннаҕына буолла. Ол протокол холобур бу боростой туга ханаха хайабат не кыһыл уокка барбыт дегенте. Митем арыйчаһын күстээх оҕустуохха протоколга буолуо дии. Да, оннук баар хэп. Гына мааны те ГИБДД тан эмиэ сообщение бөдө кэлэр. Холору эн кыһыл уокка бардын. Эбэтэр бу стоп линияны кырдык кэстин. Ол фиксация булар. Эбэтэр, ну, маннык нарушение. Онно эйиэхэ протокол, тох кэлэр. Штраф, штраф кэлэр. Оно 60 суток эйиэхэ тох бериллэр. Добровольная оплата штрафа. А, төлүүргэ де. Ону төлөөбөтүн. Соответственно, 20-25 тох протокол тонолонор. Ол уже бу 20-25 двойной штраф булар. У нас, соответственно, 20-25 предусматривает арест. Бүттү. Уже хаалана битэ. Ол это дьомуту хегете шүдүк биси биде баһарын эттахпетина холобур эһи бу кыракый туохха штрафка ди бу стоп линия бу холобур эремени хоҕолороһуҥа эһиэхэ бу штрафы төлүүгүтүгэр маннык бириэмэ бериллер алты ол иһигэр иһи төлөөтөххүнэ онтон бу холобур туохтан кыраты куотунуоххуну сөп онтон төлөөөххү куота һыртаххытына 2.25 диэтийдэ 20-25 20-25 диэн статьянан холобур уже тутууга уонна бу изъятие диэн буолар дии. Ону последствия холоро туох бай. Стаж барта сотуллаалдыр. Оу, ону тыырхан байбыт. Стаж сотуллаалдыр. Ол эти олох Ыарахан эбит. Ыарахан. Осон ыарахан. Онон күндү доҕоттор, сэрэхтээх буолуҥ, сэрэнэ сылдьыҥ диэн тураммыт, билигин кылгас тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны кэпсэтиитин салҕыах. Кылгас тохтобулбут номнуо бүтэ оҕустуол курдук буолан биһи балыкпыт буһан чугаһаата быһыылаах дии. Манна билигин хайдах бу маннык луугу сыалайдыы дии. Сыалайдыы урабыт кырбаабыт. Маннык быспакка да хайабакка маннык били пловку курдук ылан маннык бэйэтинэн түһэрэн кэбиһэбит. Так, онна Мушкунан бататан биэрэр. Аты бу чеснок путу? Чеснок эти тоха паштетка. Паштетка дии бу барар. Бу лууппут инне шөй батытты. Оны бэйэтин таамтан биэрэр буолла дии. Так, уонна лаврушка. Лавровый лист. Онно бу төгүрүк биэрэс. Ага, уй. Бу манна төһө бэҕэ хайбыты? Бэбит. Аайах. Аайах штука да. Ол буллаҕына манна үс түөт төгүрүгү бырахтаххытына да. Хөп буолар. Онто тууһун төһөнү хайт кутабыты манна? Бу булана северная рыба диэн бар. Ити туристары хайыллар. Ону маны специи быраҕаллар хайыллар. Хайын. Туристары аһатар булан ди. Айылха. Олох нашу рыбу бортон оҥоруман диэн. Бэйэтинэн бэйэтэ бу амтана олох чувствуйдаан диэн. Үчүгэй буолар. Киинен оттон били холор кытайдары ылан көрдөххүнэ да олох астара барыта маннык били инарас переправа от мас буолар. Онно хоото хото биһине буоллаҕына бэйэтэ эппит оннук буһар балыкпыт оннук буһар буолар дии. Онно ынырык ити туристар лимон идэһэ дьааччылар ынырык элбэх. Ону маннык лимон куталлар. Барытыгар. Барытыгар лимон, соевый соус маннык хайыылар. Кута сылдьаллар. Кута сылдьаллар. Ну, олох Хаябаппын. Ото бу оргуйбутун гына төһөр туруктааҕый? Ох, блин, начас буһан булара. Бэлэм болон биллэрэр. Чон ол ити курдук боло. Ишатыгетен хардың же холой туристар деген, оннотон ас астан. Же онно хас бидди киһиттен эр киһи бэйэтэ туспа сөбүлүүр үлэтиттен ураты дьыалалаах буолар була дии. Тон үксэл тэхэ хобби буолла. Эйне туох буолар? Горный булт. Хайаҕа. Хайа. Олох хайалары биддер жаман хөбүлээмиштим. Үрэтэбин. Чисто хайаларга сылдьарбын сөбүлүүбүн. Ол таарыччы бултугун. Ото бу манна холобур бу хака хирен хайатын бартын кэрдээн чоҕуна. Э, почти дихо. Ото холобур ити хайаҕа бултааһынатын биһитин ити арааһынай социальнай ситимнэргэ даҕаны элбэх бай телевизорга передачалар бааллар дии. Олох манна физически ыныр күстэх булухунна да улаая. Да, не только физически, но морально, морально, психологически, психологически Бултааһын диэн еще как бы бултаман бултун астаан хайаан сүгэн алара түһүө ханаата буолар. Мин уже хаста дааны хайа үйө хоммутум. Улин ити олох бэлэм иче ханаада. Онто же билин холобур ити баарын харпын оҕордох биттан хеджутум диэн. Ту билин бэйэҥ уол оҕолооххун. Бар. Максим. Максим. Аме Максим. Максимҥа привет. Оны туох этэй? Бэйэҕин кытта дьаһдьаҕын дуо хайаларга? О, хайаларга пока таһаран иттим. Ту быйыл ити кустан хаалаат. Кустан я. Быйыл күһүн кустан хааламаан. Тахин хайых курдук. Ылыныах Ылыныах курдук. Мин просто бэйэбэр теннибин. Папам олох хомунан хаян мин булана пассаарыбын олох баа-баам. Аны ытыы-ытыы миин халларааччы. Хасы бирине барааммыт деді халларат. Отон холо итинне эти эн бэҕэн холо билин оҕо хадьартан оҕо хадьаргын ханыгын уонна билин аҕа киһи быһыытынан дии. Оны бэйэн оҕону хайдах итиллиэхтээҕэ билигин холоор ыарахан. Хеп оҕону иити тойуохунтан билигин бу интернет ситимэ холоор аралдьыйар элбэх буолла. Оннотон аҕа киһи үлэтигэр дьонно ону хайдах битти быыс булан То быыс булуха надо син бир. Оны туох диэххэ Күспүнэн хайабаппын уолбун. Бардыбыт диэн хайаан да эн эн уолгун, будущий булчуккун, маны хатыахтааххын, маны барых, миин кытта барыахтааххын диэн тугу кэтэһэбин. Хаан биинин же бараан, папа диэн. Тону мен личный пример диэн бэйэн холобура буолла. А то личный пример диэн Дьэ бардыбыт күспүн папам миин же барбат эти. Мин бэйэм олох Охота и охотничье хозяйство диэн журнал бар Папам хуруттарар эт. Оле маннык ынырбэх выписка баар билиннан. Ону көрөн үөрэтэн, маннык баар эбит, маннык булт баар эбит диэн. Он папам ону хуманан баран барар була. Ону мин же бараан да баҕастын хайырит. Кыра кыралаан. Кыра кыра. Кыра кыралаан кэнниттэ хадьан хаһан барабыт, хаһан барабыт, хаһан барабыт тиийдэ. Ону бу сразу же барбат этэ. Бултан кэлэн бу кус көрдөрө бу маннык кус, маннык кус, маннык хаҥарар, маннык хайыыр диэн маннык астык астыллар, маннык хайыылар диэн. Олото мен ханай эти кэпсээҥҥитэ иһиттэхпинэ холобур аҕаҥ кыра дэххиттэн сылдьан иһиэххэ манны кыра кыралаан кэпсээн интириэс үөскэтэр буолла. Баҕаҕын улаатыннаран улаатыннаран бүтэһигэр дьэ бу олох хаамай бу маннык баҕара сылдьа бириэмэм олох тобулутан чабардыбыт дииригэр онно холобур астыктаа болуон кэлиэ. Оннук була. Терме туктуохпутугар балыкпытыгар Так, чэ бу Да, балык усталыылаах. Амсайан көрүөххэ Тус. Амсайан көрүөх, тус мандыылаах. Э, үчүгэй байды. Билин булан арарабыт, ону эти хайыт хостоман хоторобут. Чал кутук балаантан туохку буста дии балыкпыт. Туха ин бартан беребек кэлинне, үчүгэй диэн буолла. Тону билин хоторобут. Хоторобут. Так хостубут. Бу интен билин уон араарабыт да. Аха. Билин маттан паштет оҥоробут. Паштеттен барытын бэркэ диэн билэбит. Маннык гынан бараммыт үлтүрүтэ имиритэн бараммыт ди. Чесногун кутабыт. Ол кэттэн буолаҕына былындардыыбыт ди. Онотон хам үшөтөн манна туга ухата буолла ди. Ухата онно бу утугар беймилин тух халбыһы быһарахпыт. Эди бээтин бээтин утугар диэ. Бээтин утугар. Аа, ол атонтон мантан туох даҕаны холобур. Быраҕыллыбат даҕаны туһата суох диэн барыта туһаҕа барар. Ол бу уутугар тутатына харааз онтон хабыһыбытын буолла дии. Оча бу соһуйар бириэмэтигэр онно кыныхпыт да. Вот. Татабыллаах туттууну хаптыыны көрөбүт, халбаһыбыт оҥоһуллар. Так, мин буллана Интен кыратык этилабыт диэбитин дии. Кыратык этилабыт, аха. Бу кутуруктан мана уҥуоҕа аайах буолар. Аайах буолар. Ото холобур ити билин уру били блендер хоҕардааны илиинэн биле буккеллары тот паштекка дии биле маны кутуохка. Онно холобур кырын уохта бар буолла, онно холобур ити блендер били имеритен алдытан ол киһи сиир оҥорор буолла дии. Конечно. Ону бу уҥуоҕа хамнаас булар. Аны букуйабыт. Тустуу липпит. Ото манна тугу баар кутукка буолла дии эми? Да. По вкусу. Тугу баары. Тугу баары кутук. Ото мин эппитим курдук миэхэ бу северная рыба амтана баар буолуохтаах, чувствуйдуохтаахпын. Ол по минимуму специлыгын. Кыра кыралаан дии. Кыра кыралаан. Тел кудук буоллаҕына маннык балыкпыт бэйэтэ буһан маннык буккуйдахха еще бары илдьириэн хаалар дии. Онон кып-кыра маннык эпиккилы оннук эттэр буолаллар, балык эттэр, оны оламмыт маны хебилин кутаммыт, баайаммыт, оргутан уйахтар. Оргуту оргут буоллаҕына бу хордоммут балыкпыт буспут уута буолар. Онон туох даҕаны манна быраҕыллыбат даҕаны, тоҕуллубат даҕаны барыта туһаҕа барар диэн. Тэр ол курдук биһиэхэ Дьара манна Дьэ, бу самый ответственный момент кэллэ. Так. Манна туохпутун ыллыбыт. Бу булана сордоммут куртаа. Онно маннык ылан ложканан куртаан бербит. Ону куртаҕа иһин кытаанах ыйымла хайдан иһин хаба була А то бу хищник более куртаа. Аа, кыдык даҕаны оннук буолаа дии. Холоосо дугун бу ары сиэмэх балык буоллаа дии. Ону били маны буһарарыгар куртаҕар тэһин кытаанах оҕус буолар буолуо дии. Онтон не холой чеснок ини биэххэ хөп буолаа дии. Эбиэхэ? Биһи чесногу биһи туохха куттабыт? Туохха этэй? Паштекка дии. Темарын это хаппыны беремнени диэн. Аҕам бэлэмнэнэрин көрөр этим диэн, ону бэйэм бэлэмнэн. Олу бу билигин билиҥҥи туругун эһэт булка барыахтаах киһи хайдах бэлэмнэнэн барыахтааҕый? Бу инспектордары көрсөр түгэнигэр ыштарааптаммакка онтон барыта сөптүк барарыгар. Тону улахан уларыы туох да киирбэтэх. Саа чехолга дьахтах. Сөп. Саа разрешение, охот билет барыта баар буолуохтаах. Онно бу холорон кустуу киирдэххинэ эн чехоллаах киирдэххин дурда кирдин дурда чехоллар иидин саанан билитар. Онтон тахабар төттөрү чехолга Блин, было основное нарушение бу холор охотнадзордары кытта биһи эмиэ сылдьабыт рейдаларга. Чехолу тоха ямелер, онно сала уже расчехленный халах дурда киреллер. Уже нарушение было. Бу адьар еще бату куттубут, манныкыбыт олох Токуд хаан кудук буолла дии били. Хаан кудук буолла. Оны маны сабынан баян киһибит. Кэлэ мен маны тутуом мene эн баяр эрэн. Так, ну халгын эмиэ окулукта. Манна дии. Аамай хаамай да ол остуол киэргэлэ буолла. Ту биэхэ барытын туох уксун мясной эти хөбүлүү дьон олох. Так, биэхэ билиттени байыха. Ту биэхэ барыта мясной хлоба туох. Мясной стейк тайах этиттен, онтон кулай этиттен эми мясной блюдолар баалар. Күһүн бултаабыт. Ону билим аны холбубут. Манныка була төһө күстээх окко туруктааҕай? Кыра, эми. Эми кыраҕа да? Маннык турдун алтаҕа. Оны хаппахтанан баран? Ону бу маннык кыратык оргутабыт. Хаппахтыбыт? Хаппахтым. Кырты оргуйунан булла дии. Холобу маннык булаҕына төһө бириэмэ буһуохтааҕый? Ол кылгас аҕыйах мүнүүтэ. Уҥуоҕун ылааһына хайдах буолар? Бу ортотун билэ-билэн бу сылдьар буолла дии. Онтон атына бу манныктарын. Бу бу бу. Оны сиһин киэн боппулара. Ойоҕоһун уонна бортуун. Ото бу сиськэ кыра уҥуохтар балдар, в принципе, ол тохту кутталаах. Бэйэтэ хайгидде. Блендер дьыланы быһаарар. Биһиэхэ онтон балыкпыт бэлэм буолла дии. Бу тугун ыраастаатыбыт. Куртахтан оҥоһулуу хааммыт эмиэ бэлэм буолла. Манныгы пулантан бу шуй баатык билин ыһаарылыныахтаах дии. До корочки кыратык жарь тайык харылана. Кыра уокка түгэн-түгэн гынарыныахпытын наада. Те мандыкабытын бу. Билигин блендердыы патта дии. Блендер өссө туох эбиллэрин манна? Кыратык майонезтыыбыт. Майонез эбэбитте. Онно бу чеснок. Аха. Чесногу бу маннык имирит үлтүрүтэн баран, бу маннык туохха үллүрүтэн баран маннык утун кэбиһэ буолар. Ата бу туохпут төһө бакка туллуктаа майонезпыт. Кыра. Сүрдээх кыра мен. Сүрдээх кыра. Билигин кутабын дуу маннык блендердаан баран да. Бардын. Бардын кутукка да. Де. Маннык буоллаҕына билигин онтон биир эппиэтинэстээх үлэни миэхэ биэрдилэр. Ну бу чесногу индиритэмэн ами мана кутабыт. Бу манна буоллаҕына блендер блендеринэн эрэ буоллаа дии. Уон атыннык алдьапа буолуохпут Аты би тыа дьон маннык хайыр этэ. Илиитинэн дьэ. Илигинэн вилканан үтүрэр этэ. Ата дьигинэн буспут балык балас түгэнин барар буоллаа дии. Антон билигин биһантан бу өссө түгэтээрибит буоллаа дии. Өссө түгэтээрибит блендеринэн. Ото холобур ити тыаҕа сылдьан ас астыы тиим буоллаа дии. Онно буоллаҕына туох этэй? Бүттэ да? Ого, все, все, все. Просто эргитэн. Ас астааһыҥар дьэ бу омуктары кытта сылдьан туох дьикти аһы көрбүккүн дьэ бу олох дьиннээхтии бу төбөҕөр хатанан хаалбыт бастатан көрөн баран оо индибит блюдом бар ду Хорваттары балыктыппыппыт. Мэҥкэрэ диэн үрэххэ охота на таймене диэн тур бар этэ. Онно биир хорват хайан дааны мииттен туох уха буһарым дии. Бэйэтэ. Бэйэтэ. Тайментен. Тайментен. Чисто по хорватскому рецепту де курдук. Онно аяқ биир улахан улахан ос быйыты тутаман быйыттан оҥоруохха диэн буолла. Кырата үс час буоларбыта. Үс час. Үс час. Туох бар иһит хомус барытын хайата. Туттан. Тут тут Ыныры бэх приправалаах. Туох дьэ кэлбит быһыылаах бэти фирменнэйдери. Оттон кэтэһэ ата хатамаан тон таарда. Ону тоҕо да туох үнчү баһаран кэбиспит. Олох тох курдук булаабыта. Хааха курдук да. Хааха курдук булаабыта. Бэйэтэ паштет курдук буолан. Паштет курдук. Тох курдук. Холодец курдук. Буолан холодец. Онон ансыйбыппыт туох түшүү бамтаннаат. Туох приправалаах этэ. Ону, как всегда, ону Төт лимон таһынна. Төт лимон. Оны икки лимон, улахан бай лимоннары. Аны икки лимоны ыаман ыам испит. Дьол кудумен буоллаҕына паштетын бэлэм буолла. Бу барыта еще баты хайанна. Көрдөрөххүнэ дьоммутун маннык шөй баҕайы сып-сымнаҕас. Амсайын көрөр. Дэр амсайары бағас биһи өлүүт. Өссөм сайыханат бу туустаах өттүттэн. Ого-хова. Там паштеппыт бэлэм буолла. Билим буолана хаамнаах куртахпытын ыһардаан лыкпытынан дии. До корочки кып-кыратык. Олата буолана биһи манна эн өттүгэр манна туохтуурукка. Уна мас арытыннан бата дии. Аха, мас арытын кутабыт кыратык. Төһө күстээх аны күстээх оскуола ди кыратык түгэнник буолар буоллаҕына. Түгэнник буолар. Уран кэбиһэр ити уурбатаххына манныкабыт аны арахсан хаалар. Туох эрэ ыйааһыннаах буолан Ыйааһыннаах буолан. Дьэ билигин хоп итиэҕэ. Онтон дьэ холор бу маарым били кэпсэтибит саҕана бэйэбит кэпсэбит саҕана эппитиҥ диби. Ыттаах дьон бултуубун сөбүлүүбүн диэбитиҥ дии. Ол туһунан ыттаах бултуур диэн хайдаҕый уонна тугу хатыахха нааданый диэн вопрос. Тугу билиэххэ нааданый? Те ытынан бултуу ити самый сөбүлүүр бултуу. Ыты кытта айылҕа сылдьан, ыты кытта олох биир хотурук курдук сылдьан, бэйэ-бэйэбитэ өйдөһөн чуть ли не кэпсэтэбит курдук мин ыты көрөбүн, ыт миин көрөр, манныхандар үчүгэй бай. Ол харах харахытынан өйдөһөбүт бу гене дьэ туора баар туора чугас баар диэби курдук өйдөһөбүт дьэ бу манныгабытын ыһаарылаан ылабыт маны күүскэ уотах дии күүскэ уотах до корочки миэхэ бүгүн сонун күн буолла тоойоханта бу маннык буһарылаан хаҕа биллим уонна хаҕабын көрдүм даҕаны буолла дии я манта энньэтэ балык куртаҕын барахпаккар этим диэн арас еще блюдолары буһаран дьону үөрдүөххэ сөп буолла дии Аны күнү доҕоттор тускутугар туһаныҥ диэхпитин баҕарабын. Ото ханнык дьыл кэмин сөбүлүүгүн? Холор бу хорох дьон хааскы булду сөбүлүүр, хорох киһи күһүҥҥүнү, хорох олох бу кыһыҥҥыны сөбүлүүр холор бу ити муус аннынан балыктааһыны, ыла көрдөх муҥханы сөбүлүүллэр. Чара эйиэхэ дьэ бу дьиннээхтии сүрэххин ускутар, дуоһутар ханнык дьыл кэмэ? Күһүн булла. Күһүн. Чубуку. Чубуку. Ону ити туох Тувинский хаана манньаата буолара. Мамам Тува буола, Туваттан дир. Айылха мин хайа вообще дьабатах илин тургу лили дьан ол бидде чубуку бассаман хаялар көрөман это мое бубар эбит деди. Ол илин хылай кэтэһэбин, хаан хайа тахабын, хаан күһүн буларый. Олох түүлгэр киирэр. Түүлгэр киирэр дикут. Ото ити туаға туаға диэбиккэ туаға барар Хылая барар этибит. Мама дүйттүн хынньана. Эми бартыныр кырыгыбай хайлаах гор барта хая горны үрэхтар. Аны булту хырыттың да? Эй, хох булану. Чол кудук болону та биһиэхэ та барыта бэлэм буолла, билигин буоллаҕына тон холботтубут буолла дии. Онно ол биһиэхэ наада. Так, бу маны Үшөмөтүн биһэбин диэ. Аха, мин былаан маны кырбым. Төһө халын булуктааҕы? Или ол бэйэм көрүүбүнэн ду. Бэйэм көрүүбүнэн болоҕун олох сантиметрдаах иин болар оҕолор. Отоманныга булаҕына бу чесноктаах багет диэн ааттанар дии бэйэтэ. Еще баһыттаах, сымардаах бу маннык. Үчүгэй баатык биһэн кэбиһэбит. Ото холуо мына төһө бэҕэ оҥоргуттан буолар, төһө бэх туох бырааһынньыкка наанда оҥоргуттан тутулуктаах, аны биһи буоллаҕына бүгүн амсайыыга диэн, көрдөрүүгэ диэн буолар, ол иһин аайах штуканы буһарбыт. Вот. Көрөн гына маннык. Ону маны кутал сверху. Үдүтүөр диэн. Киргетии амтан. Бу куроп батта. Укроп. Ити тохтаки итэҕэйэҕин холор ити баар били түүрүнэн көрүллэр игни Обязательно, олох обязательно. Түүргэр били маннык кыыс кэллэҕинэ эгин от букка диэн холор ити туохка барты итэҕэйэҕин диэн. Ото холор хас биирдии киһинтэн бир кыра туспа сыһанаах болар баянанга ким эрэ атыннык аһатар, ким эрэ хайдаар көрдөһөр дии. Ото эйиэхэ маннык бэҕэр кистэлэҥ ботах буоллаҕына диэн. Хайдах хайыгын бу булту бары кэлбис сиргэр или бу бары Хлеб, арылаах хлеб, чай, ну, маны уокка, уоту аһатаҕын обязательно. Дәрі бу маннык туохпутун дии, куртахпытын. Так, маны аркайдык маннык Дьэ кырдьык олох туох курдук буолбут били деликатес курдук кыра-кыралаан холобу онно били ресторан киирдэхинэ били ас акаастаат деликатес акаастаат кыркы баана аллабыт амсайыга диэн диэн оннук курдук биһиэхэ буһан биэрдэ стен олох кадер анык кэтэһиилээх буолла кэтэһиилээх ас өссө минньигэс буола диэн этэллэр дэ Дьэ, Михаил, бэлэм буолла. Барыта бэлэм буолла. Уурдуут, онно билин амсайын көрөп буолла, Обязательно. Тәрэ, ол кутуп буолана биирдии манныгы. Уонна думантан табастаан манам сайыхпын баҕарам. Бу олох куртахтан хаан диэн олох Экзотическай да. Олох ураты амтан диye. Бу маннык чэһин этэбин. Бу маннык блюдону бастакымын боруолаатым. Сөп баалыбыт, миннэс баар. Оны бу биэрибит түмүгэр Михаил дьоҥҥор-сэргэҕэр, эйин билбит дьоҥҥо, табаарыстарга, онон баһаҕабыт сирин олохтоохторугар үүмүт хаҥа дьылынан, онон бэйэм бааһынаан тиийдэргэр. Балыксыттарга, булчуттарга Быһыл бай-байнай мичик гыннын. Он Росгвардия үлэһитэ буламын закону кэһимэн дип. Ити Михаил Апетьев барытыгар сөпсөһөн туран дии. Ити бары бултуубутун сөбүлүүбүт, бары гаах дьыбытын сөбүлүүбүт. Ол эрэн бэрээдэги кэспэххэ эрэ, бэрээдэктээхтик кыдьыханаа диэн Росгвардия капитана Михаил Рыжиков этиитин бары толорукпут диэн эрэннэрэбит. Бары үчүгэй баатык доҕордоһон, этэҥҥэ бултаан-алтаан дьоммутун үөрдүөххэ диэн тураммыт уонна куруутун оттон бултаабыт аспытыт барыта остуолбутугар баар буолун диэн турабыт минньигэстик аһаан.